Le troupeau s'immobilise au bord de la falaise. La brume, exhalée par l'oued en crue, enveloppe le village nègre. Les moutons heurtent les bébés, adossés aux claies, vautrés dans le fèche-fèche. Les enfants, excités par le frôlement de la laine, se couchent sous le ventre des moutons. Accoudés au sol, ils bombent leur ventre, le frôlent aux tétines des bêtes. Les bergers s'accroupissent au fond d'un ravin ouvert sur l'oued tumultueux, passent le poing sous l'articulation du genou plié, se branlent, changent de posture sur les cailloux lorsque la crispation des nerfs, des muscles, porte le genou au bord de l'éclatement. Un mouton femelle soulève le sexe d'un enfant appuyé à la tôle rouillée d'une pissotière. Traîné là, au soir d'une émeute dans la haute ville par les adolescents au crâne tuméfié, lèche les éclaboussures d'excréments frais sur les fesses de l'enfant, revient à son agneau, lui lèche le dessous de sa queue, retourne, enfouit son museau entre les jambes de l'enfant qui écarte les cuisses, caresse les yeux froids de la brebis. Dans les jardins communaux, les femmes fauchent l'orge, le blé. Leurs poignets et leurs bras sont marqués de cicatrices, d'entailles violettes, morsures de couleuvres, coups de faucille, coupures aux djérides. Un enfant vêtu d'une robe pailletée bleue s'accroche à la robe de sa mère, laquelle, relevant la tête, reçoit en plein front un rayon cru du feu rougi, filtré aux palmes. Éblouie, elle se repenche sur le blé, jette sa faux sur son côté dans une touffe épargnée. La faucille frappe l'enfant caché dans la touffe. Le long de la déchirure du tissu, une ligne de sang se forme qui traverse le ventre bombé depuis la hanche droite jusqu'à l'aine gauche. La fillette s'effondre dans le blé couché. Son front, ses lèvres pâlissent, la faucille reste fichée dans la chair. Dans le village, des enfants se lancent au visage des crapauds vivants tirés des marécages de sable rose. Les crapauds chient dans leurs poings. Les enfants les empalent, gonflés aux claies. Ceux qu'ils ont empalés au travers d'une côte tombent, la chair cédant, le long des claies dans les jardins où les enfants assoupis sont déposés, enfermés jusqu'à la tombée de la nuit avec les agneaux, les chevreaux. Ceux de ces enfants qui se réveillent au contact de la fraîcheur du sable se rendorment rapides, bercés par les sonnailles des agneaux, des chevreaux lapant l'eau attiédie salée des canalisations sous le couvert de l'orge. Les bergers frissonnants se redressent. Leurs haillons traînés dans le foutre collent à leurs cuisses. Les giclées étincellent sur les galets noirs. Les bergers chevauchent leurs moutons favoris. À la toison, ils essuient l'attache de leurs cuisses, le bord de leur cul recouvert de sueur dans le mouvement de la branlée. Au contact de la laine embaumée, leur sexe ramolli, redurci, s'en mêle, violacé dans la toison salie. Les femmes, rassemblées autour de la fillette blessée, tournent la tête. Les bergers, leurs boules sécrétives écrasées sous leur cul contre l'ossature des moutons, leurs pieds nus enfoncés dans le sable chaud, leur langue répandue sur leur menton, halètent, jappent. Des chiens en rut se roulent dans le blé, mordillent les robes des femmes, se roulent dans le sable, mordillent le sexe des bergers. Un chien roux lèche la plaie de la fillette, va se frotter à la jambe du mieux membré des bergers, lui jette sa langue brûlante entre les cuisses. La langue enveloppe le sexe. Le souffle du chien baigne le bas-ventre du berger, la bave ruisselle sur sa cuisse. Le berger, raidissant ses jambes contre les flancs du mouton, le craquement des muscles effraie le chien qui se jette de côté sur un plissement mouillé d'écume des lèvres du berger, un paix léger de celui-ci qui bouffe la toison en arrière de son cul, la tête revient, la bête revient, recueille le sexe sur sa langue, âne, ses doigts accrochés aux oreilles du mouton. Le foutre jaillit, le chien le retient dans sa langue recourbée, le porte dans le blé aux pieds des femmes. Dans la chambre des passes, le bébé sorti du berceau rampe le long de la trace de foutre qui sort d'entre les jambes du soldat aux tempes bleutées.
prise sous celle de la putain noire. Un pan de sa barboteuse de laine bleue traîne dans le foutre transparent. Une putain adolescente, assise en tailleur sur le carrelage, prend le bébé entre ses cuisses. Elle peigne avec une menue brosse de nylon bleu la toison du sexe d'un soldat blond, marqué d'un grain de beauté au pubis. Le dos du soldat ondule, taché de peinture verte, déteinte sur sa peau quand, branlé le premier par la maquerelle, il se raidissait contre le mur vert de la chambre des passes, détrempé par sa sueur. À hauteur de ses épaules, de ses fesses, de ses mollets, de son cou incliné, tête empourprée. Debout, la main appuyée sur l'épaule de la putain, le treillis descendu jusqu'aux pieds, la chemise entr'ouverte sur ses seins barbouillés de miel. Il garde ses yeux voilés par les successives branlées, fixés sur son arme jointe au faisceau disposé dans l'angle du caniveau. Par le trou sort, assourdie, la rumeur du bordel de garçons, soupirant lorsque la brosse démêle un nœud de boucle. La putain tient dans son poing le sexe rougi qui colle à ses doigts. Elle jette des baisers rapides sur le ventre du soldat. Les boucles arrachées, celles dont la racine pourrissait dans l'épiderme pollué, la putain les recueille dans un poudrier posé à ses pieds. Élevant le bébé, elle lui fait toucher du bout des lèvres l'extrémité violacée du sexe du soldat, dont le front se réempourpre. Sous l'escalier dont le châssis chevillé au mur des cagibis est garni de réserves de confiture, les deux soldats, abandonnés la putain qu'ils enserraient contre le mur, s'accroupissent, soulèvent la cellophane, aspirent la confiture dans le même pot, leur langue se touche dans la gelée. Elle rentrerait pas dans le pot, ramsier ta langue. Le rire rauque du garçon se répercute le long de la paroi, interrompu par le claquement d'une serpillière mouillée sur un corps nu. Silence, mais que... Vous me faites débander. Le soldat blond attire la tête de la putain contre son bas-ventre, lui prend la brosse, peigne les cheveux légers de ses tempes, ses sourcils collés par le foutre frais. Elle, de son bras droit, le gauche, tenant le sexe, entoure les reins du soldat. Ses doigts s'enfoncent entre les fesses. Le sexe du soldat, durcissant, desserre le poing de la putain. La main de la putain pétrit la fesse du soldat, les doigts palpent la membrane du cul, les ongles raclent la couche excrémentielle. La braise s'éteint sous le morceau à moitié cuit. Le sang noir gicle dans le fond de ma gorge. Je coupe la queue du chacal éventré. Je l'enfonce entre mes fesses. Je m'accroupis sur le rocher. Je dresse mes oreilles dans le vent salé. La pluie crible mes lèvres closes sur le sang jailli. Rico coupe la gueule de la bête, la creuse, la vide avec son poignard, y enfouit sa tête, s'agenouille dans la boue, marche vers le rocher, mon sexe accroche le silex. Rico pousse entre mes fesses écartées, le museau ensanglanté du chacal. Ôtant la dépouille, la tenant écrasée contre mes reins, il brasse ses lèvres sur mon cul. Une colique noire bout dans mon ventre. Expulsé, gonfle sa bouche. Il se redresse, il crache la bouillie excrémentielle, réaccroupi, broute la mousse trempée, la mâche en fixant. Moi, descendu, jambes raidies, la pluie criblant mes muscles crispés, branlant mon sexe ramolli par la pluie, le fouillis brun de ma toison mouillée, redressé. Il se jette sur mon corps ruisselant. Nos genoux se heurtent. Sa main remue sur le haut de ma cuisse le foutre qui a jailli. Il baise sur ma nuque l'empreinte des mailles du hamac. Il tire avec ses dents le duvet qui recouvre ma nuque, les boucles grasses de mes cheveux sur les oreilles. Son genou monte entre mes cuisses. Mon short US, jeté sur la mousse, garde sous l'averse les plis que lui imprime le feu incessant de mon sexe. Je me laisse glisser le long du corps demi-nu de Rico. Mes lèvres, posées sur la toile humide, suivent l'avancée du foutre dans son sexe moulé par le short. Il jaillit, je le cueille en passant ma langue sous le short. Un fade sang y est mélangé. Les singes sifflent dans les cèdres. Nous marchons, nus, au-devant des rebelles, le sexe dressé, la joue inclinée sur l'épaule, l'œil bridé. Ô rebelles!
Votre ventre est léger, vos joues tachées de fard. Le paysan, assis au bord de l'oued, mâche une charogne de souris entre ses 5 dents intactes. Il s'agenouille dans la boue, gonfle d'eau grise sa bouche tapissée de sang, recrache dans le courant l'eau rougie, sort son sexe du jean, le trempe en le frottant sous l'eau avec ses doigts déchirés jusque dans ses replis. Ramsier, sur les jambes duquel coule le foutre du graisseur, adossé à la porte du cagibi, laisse les ouvriers cracher dans ses cheveux roux, tirer son sexe, empoigner ses boules sécrétives, décharger sur le versant de ses fesses, le gifler aux joues, au ventre, aux fesses avec leurs mains souillées, enfoncer des serpillières entre ses cuisses, lui bâillonner la bouche avec ses lambeaux imbibés. Un sexe, sec malgré le foutre qu'il érige, s'enfonce plus avant entre ses fesses. Il desserre son cul, incline son buste. Les hanches de celui qui l'encule labourent ses reins. Une main fissurée, doigt poli sur l'acier, empoigne le sexe érigé entre les fesses, l'extrait éclaboussant. La bousculade, main, sexe éclaboussé frôlant la courbure de ses fesses, projette Ramsier contre l'enfant noir tenu aux épaules par 2 ouvriers dattiers. 3 sexes érigés élargissent le cul de Ramsier. Les tétons des ouvriers qui le pressent s'écrasent contre la peau en sueur de son dos. Leurs mains maculées enserrent son cou. L'enfant noir bondit. Le foutre qui jaillit des 3 sexes accolés ébranle Ramsier. Les jambes des ouvriers latéraux vibrent le long de ses jambes. Un vagissement sort de ses lèvres lorsqu'ils retirent leur sexe gluant. Les sexes, se frôlant, redurcissent. L'enfant noir se débattant, soufflant, sa morve est refoulée sur la courbure de sa bouche haletante, au contact des boules sécrétives des ouvriers écrasant contre le bord de ses fesses leur fatras de membranes poreuses attiédies, Ramsier roule sa tête sur son épaule dans le creux de la main fébrile d'un ouvrier. La main de l'ouvrier palpe l'oreille de Ramsier. Au moment de l'érection, les doigts s'enfoncent dans l'orbite de Ramsier. Après l'orgasme, la main moite glisse le long de la joue du putain, frôle sa gorge plissée, retombe sur le plat de ses fesses. Les phalanges des mains des ouvriers retirant leur sexe roulent dans les bourrelets gluants des fesses de Ramsier. Les ouvriers s'écartent. Les 2 dattiers lâchent l'enfant noir. Ils se jettent sur Ramsier. Le sexe érigé du putain appuie contre son torse suant. Ses bras étreignent les reins de Ramsier. Sa tête palpite, chauffe, enfouie dans les cuisses du putain. La toison de Ramsier s'englue de morve bleue. La langue de l'enfant fouille entre les bouclettes, atteint l'épiderme infecté. Le graisseur, sorti reboutonné du chiotte, frôle tout enveloppé d'odeurs excrémentielles Ramsier. D'un coup de langue lui lèche ses lèvres, le bout de langue qui les tient entr'ouvertes. Le sexe du putain rebondit contre l'aisselle de l'enfant noir, soulève l'épaule du blouson. Ramsier, torse incliné, palpe les fesses de l'enfant, la main sexuelle serrée dans le jean. L'enfant s'accroupit sur ses talons, écarte les jambes de Ramsier, s'agenouille, se faufile entre les jambes poisseuses, pivote sur ses genoux. Riant, sa courte langue rose léchant le duvet pris dans le foutre, les boules sécrétives de Ramsier traînant sur le col de son blouson, se redresse, accolé au putain, lequel, creusant son dos, cambrant ses reins, d'une main faufilée dessus, le galbe de son fessier redressé, ensué, palpe le bas-ventre du garçon, déboutonne le jean, sort le sexe par-dessus l'élastique du slip. L'enfant lui suce le creux de la clavicule, ses hanches tressaillent contre les reins de Ramsier, lequel avec 2 doigts retrousse le prépuce encrassé de l'enfant, glisse ses 2 doigts annelés le long du sexe durcissant. L'enfant accroche ses doigts au bourrelet des côtes de Ramsier. Ses jambes se raidissent entre celles du putain, détendues par le mouvement d'écartement des fesses. Le foutre bouillonne dans le sexe palpitant contre l'ouverture lisse du cul du putain.
L'enfant se secoue, le cul de Ramsier gaine son gland. Le foutre jaillit, alterné. Là, les ouvriers, leurs foutres répandus, prennent sur le comptoir la grenade apportée par l'enfant comme paiement pour Ramsier. L'emportent, la lèchent, accroupis, sang affluant au crâne dans le chiotte, la mouillant de l'écume qui mousse à leurs lèvres quand leur ventre force l'expulsion des excréments. Le souffle rafraîchi de l'enfant sur le duvet de ses épaules, dans l'orgasme, l'enfant lève le cou, fait frissonner Ramsier, dans les reins duquel refroidit le foutre des ouvriers. Ramsier, rapide, pivote, étreint le garçon dégrisé, s'agenouille, lui empoigne son sexe gluant, le presse, extrait un filament, le porte à ses lèvres, se redresse, baise la bouche du garçon dont les cils mouillés d'une sueur froide battent. Ramsier remet le sexe ramolli dans le slip, déboutonne le jean, prend la grenade immobilisée au bord du comptoir, s'assied sur l'escabeau, ouvre avec ses dents la grenade ensalivée, y plonge son mufle poisseux. De sa main libre, il fouille sous ses boules sécrétives, démêle un nœud de boucle collé par du foutre ancien qui lui tire la peau quand il bouge la cuisse. Son sexe, intact, miroite, chatoie, tendu à l'extrême. Les ouvriers rient, halètent, ânent dans les chiottes. La souillure terreuse des marchepieds crisse sous leurs espadrilles remuées par le mouvement d'une branlée suspendue. Une touffe de poils bleus lustrée par le foutre sort du jean à demi boutonné d'un qui sort. Une tache mouillant l'enflure de la toile où porte de l'intérieur son sexe ramolli, grossi par un reste d'envie. Le graisseur, son front ceint d'un turban maculé, rôde. Les mains aux poches, le jean tendu entre les cuisses. Son regard bleu transperce les yeux voilés de Ramsier. Sa langue sort d'entre ses lèvres, son ventre découvert, ballonné, luisant de graisse, sue. Une sueur encrassée sort du nombril. Le garçon noir se frotte à la jambe de Ramsier, l'écarte de l'escabeau en la tirant vers lui, la palpe raidie. Les boules sécrétives du putain, membres surtendus battant le versant bouclé de l'une à l'autre cuisse, suintent écrasés sous lui, dessus le bois souillé. L'écart de la jambe les fait se répandre sur l'angle de la tablette. Le graisseur y met la main. Ramsier repousse le garçon noir, ramène ses boules sécrétives sur la tablette où le graisseur les empoigne, les soupèse, cependant que Ramsier, se redressant, étreint les reins du graisseur déhanché, couvrant avec l'une main gauche déployée la fesse soulevée, maintenue par la barre plissée du jean, palpant avec sa droite l'autre fesse relâchée. Ramsier baise le court front ridé du graisseur, la racine de ses cheveux empoussiérés. Le graisseur tressaille. Son poing enserre les boules sécrétives de Ramsier. Le putain, cils touchant le haut du galbe des joues, détache les doigts du graisseur, se déplace, reins frôlés vers l'arrière du corps. Le graisseur se redresse, sa fesse relâchée remonte le long de la cuisse de Ramsier. Le putain, rabattant son sexe sur son bas-ventre, ses boules sécrétives suspendues le long du pli du jean entre les fesses, déboutonne le graisseur, fait glisser vers le bas l'arrière du jean, l'arrière du slip, l'ayant retenu au niveau du bas-ventre par la courbure du sexe tendu, se détache du graisseur. Le sexe libéré, darde horizontale, gland effleurant l'élastique du slip. Riant, Ramsier, accrochant ses doigts aux épaules du graisseur, lui courbe le dos, plonge dans le cul crotté son sexe où le foutre bouillonne, se brandille, ses orteils ensués se crispent sur les espadrilles du graisseur. Son gland, cul touché, expulse un foutre ardent. Le graisseur se redresse, il fouille de ses deux mains jetées en arrière de lui le ventre ramolli de Ramsier. Vif, le putain écarte ses mains, se raidit. Le foutre suinte d'entre les fesses du graisseur, colle au bas de celle-ci le haut du slip. Ramsier enfonce plus avant son sexe mal circoncis, décharge un foutre plus fluide. Le graisseur laisse rouler sa tête sur son épaule. Ramsier lui baigne l'oreille dans son allaitement séminal.
Le foutre refoulé hors des fesses du graisseur s'égoutte dans le slip fripé. Ramsier y glisse sa main, lui fait remuer l'amas sexuel dans le dépôt de foutre. Le graisseur vagit, sa langue lèche l'écume qui mousse sur les lèvres grosses de Ramsier. La coulée de foutre, après le 4e orgasme, atteint le pied de Ramsier, enfoncé dans l'espadrille du graisseur. Le pied-beau, sa jambe assaillie par les vers de chiottes chassés hors de la fosse par le froid qui saisit les excréments, tousse. Loi, excité par l'odeur excrémentielle, lève le cou, crie, se débat entre les cuisses du pied-beau. Le dattier, accroupi dans le chiotte adjacent, redresse son corps géant, plaquant ses mains sur le haut de la cloison, d'un coup de rein, son jean bouclé en hâte sur son cul souillé, se suspend à la cloison, le haut de son corps basculant vers l'intérieur du chiotte obscurci. Ses yeux, l'éclaboussement cessant, composent le corps du pied-beau, rebattu dans l'angle. Le bracelet qui enserre la jambe blanche agitée de tremblement, l'enflure du maillot à l'emplacement des tétons, le sexe amolli et tiré traînant dans la souillure de la cuvette, le duvet de Loi voltigeant au-dessus des cuisses moites. Le pied-beau relève la tête, sa gorge bat, ses yeux pâles fixent le visage du dattier. Le salpêtre coule dans ses cheveux. Le dattier plonge le bras, saisit l'épaule du pied-beau, tire, soulève le garçon, lequel, son mollet crispé mordu par Loi, s'élance, le torse accolé, râpé à la cloison. Le dattier soulève le garçon, se remet sur pied dans son chiotte, tire le garçon, qui juchait jusqu'à mi-corps sur le rebord du petit mur, couvre son sexe avec sa main. Le dattier, d'un coup, le fait basculer. Le ciment hérissé écorche le sexe du pied-beau. Une touffe de la toison reste accrochée au ciment. Le sexe blessé frémit contre la cuisse du dattier. Le pied du garçon restant soulevé au-dessus du sol, le dattier le lui piétine. Le garçon déhanché se laisse étreindre, baiser sur la bouche. Lorsqu'il sent battre, durcir contre son bas-ventre le sexe du dattier, il rue, se dégage de l'étreinte, se rue dans le couloir. Le dattier le poursuit jusque dans la salle commune où le garçon, redressé dans un angle, le maillot tiré serré entre ses fesses, son pied-beau entrebalancé, relevé contre l'orteil de l'autre pied, halète. Le dattier se déboutonne, sort son sexe du jean, oscille latéral, main plaquée sur la nuque, sexe dardé captant rayon rougi du feu déclinant, bondit. Le pied-beau, relâchant l'étreinte de ses cuisses sur le pan du maillot de corps, se projette en avant. Son bras, levé en protection à hauteur de sa gorge, reçoit le choc du corps bondé de sang, de foutre. Sa main, rapide, empoigne le sexe du dattier, le tient serré, rabattu sur le bas-ventre. Le corps du dattier s'amollit, s'appesantit. Le pied-beau s'agenouille, il porte le sexe du dattier à ses lèvres, l'enfonce dans sa bouche. Sa langue fouille, pointe s'effilant dans les replis, les membranes poreuses, les cicatrices, les incisions rituelles. Ses lèvres vibrent. Un mouvement vif du dattier ébloui par le feu rougi enfonce son gland dans la gorge du pied-beau, lequel, ses dents mordillant la chair crispée du sexe, suffoque tous. La morve expulsée de la gorge tuberculeuse du pied-beau éclabousse le sexe du dattier. Couché sur la terrasse embaumée du feuillage d'étel tombé du corps de Wazag, en ses robes ocre, bleues, la maquerelle, jambes ouvertes, regarde le soldat. Une tache de vin tapisse l'orbite droite jusqu'à la paupière grêlée, qui, pouffant, suspend sa glace à la cheminée de toube, pose un verre d'eau chaude sur une chaise haute, où le bébé démailloté, livré au courant de brise, prend sa bouillie du soir. Rase ses joues, sa gorge, le savon ruisselle dans la chemise entr'ouverte jusqu'à la ceinture desserrée. La maquerelle lève ses doigts, elle élève sa jambe, touche du bout de son pied la cuisse du soldat. Paix, mon sein. Les seins d'Alouette assaillent la terrasse.
Leurs reflets tremblent dans le miroir. Les femelles, les petits nichent dans les poches des tabliers suspendus. Les mâles cueillent les boucles de cheveux, de toisons, de laine tombée des corps des bergers, des corps des moutons. Le soldat rase le tour de ses lèvres. La maquerelle appuie son pied sur le sexe ramolli du soldat, lequel, posant ses lèvres rincées sur le miroir attiédi, baise leurs reflets ensoleillés. Rico, Wazag, accouplés, reculent entre les draps vers le bord de la terrasse. La toison de Wazag frôle le plat des fesses de Rico. Dans le haut du miroir, le torse, peau tirée vers le pubis, la tête rieuse de Wazag traverse, vermeille. Le soldat, rasoir au poing, se jette sur la maquerelle, à pleins doigts, presse ses tétons collés à l'étoffe, appesantis sur la femme. Il pivote sur son ventre, enfouit sa tête entre les cuisses de la putain dans le fouillis d'étoffe froissée. La maquerelle, écartant les pans du treillis, empoigne le membre, le trait durci au-dessus de ses lèvres. Le soldat découvre le sexe de la femme, rase lent la toison, repoussée depuis la pleine lune, distrait ses lèvres léchant le pollen retenu dans les broderies souillées de la robe, son œil voilé par l'orgasme, fixé sur la crispation du talon soulevé de Wazag. Les putains redressent les soldats déboutonnés contre le mur de la chambre des passes, aspirent le restant de foutre qu'elles recrachent sur leurs doigts teintés de henné, se le donnent l'une à l'autre à manger. La tête des soldats assoupis pèse sur leur épaule. Le soldat blond aux épaules marquées de vert pisse entre deux branlées sur les genoux de la putain qui, de sa main libre, l'autre éclaboussée presse le sexe gluant, enduite d'excréments au fort parfum de chacal pris entre les fesses du garçon, depuis la commissure des lèvres jusqu'au lobe des oreilles, lui peint des crocs, des babines de chacal. Dans le haut de la rue, sur le seuil d'une menue boucherie peinte en rouge, des enfants moulés dans de la toile à sac noient dans la flaque de sang mêlé une couvée de hiboux brachyotes. La femelle, perchée sur l'angle de la terrasse du bordel, crie. Son cri perçant. Les enfants saisissent ces petits plaintifs. Ils les noient, réveillent les soldats branlés que les putains couvrent, défendent contre la fraîcheur de la ténèbre foulée. Le boucher fourre dans le poing de son commis une monnaie ensanglantée, sort, sa main frappant du plat les fesses du commis, lequel courbé, le mouvement élargit la déchirure du jean à la couture de l'arrêt des fesses. Une touffe de forts poils bleus s'ouvre sous la paume du boucher, verrouille le rideau de fer. Repousse les enfants occupés à déchirer les pattes, le cou des oiseaux noyés. Descend la rue, ouvre le robinet de l'oasis, entre dans son champ de blé, écrase les mulots blottis dans la terre attiédie avec le talon de sa botte unique, l'autre pied étant chaussé de poils de chèvre imbibés de sang, arrache l'excédent de blé vert, le lie en botte qu'il suspend à sa ceinture. Derrière lui, les blés ensanglantés se referment. Les canalisations débordent. Les essaims d'alouettes criardes poursuivent le courant qui palpite sous les blés. De jeunes nègres femelles, mâles, s'accouplent sous le remblai des puits rituels. La teinture du grès rose se mélange à la sueur, au foutre, à la semence, aux hennées qui baignent leurs hanches frottées, leurs mains convulsives entrelacées. Le boucher bondit sur le marécage dont la boue est griffée par les pattes des grèbes. Sur le seuil de sa villa, il pose ses couteaux précieux sur le berceau du bébé, son poil hérissé par les courants de brise, ses enfants se battant au dehors avec des roseaux enduits de mazout. Il relève d'un coup de main la robe de sa jeune femme adossée au petit escalier de la terrasse, lui touche son sexe, lui retrousse les lèvres, avec son pouce lui desserre les dents, enfonce 2 doigts dans la bouche, en retire un filament de foutre. Il se jette sur le lit défait, pose ses lèvres sur la laine mouillée de la couverture, sort de la villa, arrache un roseau à son plus jeune fils, retourne vers la femme occupée à ravaler front tout empourpré le filament, la frappe. Le garçon de son premier lit, sorti du bosquet de roseaux, joue au milieu des autres enfants, sa jambe
tressaille, son short colle à sa cuisse. Le vent secoue les balises, les épineux, dévie le vol des essaims, arrache, emporte les vautours vers les reliefs tabulaires, les galets vibrent. Le sable reflue dans le trou des chiottes, crible les fesses des ouvriers accroupis, fume dans les ruelles, crible les pansements ensanglantés des soldats pressés en pyjama sous les abricotiers de l'hôpital, crible la pommade étalée sur l'impétigo, l'oreille où est enfoncé l'écouteur du transistor, crible les tôles, les toiles, assaille les plateaux noirs aux entailles mauves bondés de nichés d'alouettes grises, comble les pistes éventrées par les pneus géants, les plaques, recouvre les squelettes, les dépouille. Le paysan adolescent sort de l'eau, son sexe rétréci. Il remonte vers la haute ville, son visage moulé dans le voile. La femme du boucher veille, allongée auprès de l'homme lavé, étrillé. Le sang rôde dans la chambre. De la poudre de sang séché coule dans la petite oreille du boucher que les cauchemars font vibrer. La femme descend du lit, marche pieds nus dans le jardinet. Le garçon du premier lit, accroupi dans l'opium clandestin, saisit le pied de la jeune femme, l'enserre entre ses cuisses. La jeune femme relève le garçon embaumé, arrache une touffe d'opium, l'écrase sur le gland du garçon. Le jeune boucher roule dans le lit. La femme se jette dans la chambre, s'attarde, seins nus auprès du feu, frotte ses tétons au linge mouillé de son époux, suspendu dans l'angle, fouille dans le tas de ses vêtements ensanglantés contre l'âtre. Le boucher, assis, nu sur le bord du lit, mange des morceaux d'omelette, des dattes. La femme s'accroupit devant lui, elle cueille avec sa langue les miettes tombées sur la toison, redressées. Elle lui lave les oreilles en y introduisant un bâtonnet piqué dans un pan de linge. Elle coupe, lui redressé, regardant ses dents dans un miroir brisé, les boules de merde séchées accrochées à la toison du cul. Un air vibre le long de la jambe du boucher. La femme recouche l'homme. Elle s'assied sur le bord du lit, caresse les doigts des pieds de l'homme, nus sous les ongles desquels pourrit le sang qui transperce, au moment de l'abattage, la toile des espadrilles dépareillée. Sa main remonte le long du corps étendu sur le côté jusqu'au sexe rabattu, contre le bas-ventre dans un pli du drap. Retourné, l'homme endormi, dont un poing est serré entre les cuisses, baise la touffe du cul, les lèvres duvetées du commis, mord sa chevelure garnie d'excréments de vampire. Le paysan adolescent s'agenouille au bord de la flaque de sang mêlé, l'épaule appuyée au rideau de fer de la boucherie. Sa main fouille dans la poubelle entre les chairs déchiquetées, prend un cœur de chevreau transpercé, le porte à la bouche. Les chauves-souris, prises dans la chambre froide, s'agrippent au quartier suspendu. Le paysan, mâchant le cœur de chevreau, entre dans le bordel des femmes. La maquerelle le prend entre ses bras, elle le pousse vers l'escalier, il s'accroupit, découvre les peaux, lappe la gelée. La maquerelle le déboutonne, elle l'étreint, barbouillé. Les putains le déshabillent, elle le décrasse à menus coups de langue dans tous les replis du corps, lequel redressé apparaît tatoué, brillant sous le néon, dans l'écume qui le recouvre tout entier. La putain noire baise ses genoux grossis, infectés par l'errance. La maquerelle lui met un piochon dans les bras. Il l'empoigne, il frappe le carrelage. Vive, 5 mains lui arrachent l'outil. Il s'accroupit, pioche le carrelage avec ses 2 mains jointes recourbées. La maquerelle le relève, appuie une pelle contre son ventre. Il bêche l'interstice du carrelage. Vive, enfoutré, 5 autres mains lui arrachent l'outil. Il raidit son pied, foule le carrelage, lance son pied en avant. La maquerelle lui met un râteau dans les mains. Il place les dents du râteau dans les interstices du carrelage. Vive, fripé, 5 nouvelles mains lui ravivent l'outil. Il traîne sur le carrelage les doigts écartés de son pied droit. La maquerelle apporte un étau. Vive, chaude, les mains toutes le saisissent, l'enfouissent. Le paysan croise ses mains, enserre son genou entre ses paumes. Redressé, il s'élance. Il se jette,
écumant sur la caisse d'Orangina, empoigne les bouteilles, les décapsule, une à une avec ses dents valides, cherche du regard, de la main, tout autour de la chambre, le métal, le mort. Tuyaux, clous, serrures, coupe, tord, arrache avec ses dents mouillées de salive rose, dénoue les nœuds de fil de fer, se déchire les gencives, se brise les dents. Les putains le retiennent par les hanches, érubescentes, baguées, leurs mains glissent sur la bave dont elles ont enduit sa peau. Il s'effondre sur le fouillis de dépouilles militaires, si rasséant, les jambes repliées sous les fesses. Paysan, jette tes outils dans le fleuve. Tu as ton sexe, ouvrier, tu as ton sexe. Il tourne son sexe dans sa main, il le retrousse. Il palpe les boules sécrétives, il les empoigne, il les étire en les rabattant le long du sexe grossi sur son bas-ventre, il pince le gland, il crache dessus, il pique avec son ongle les petites lèvres jusqu'au sang. S'agenouillant, il saisit son sexe dans son poing, incline le haut de son corps sur le côté, se traîne sur le carrelage en éperonnant l'interstice avec son sexe durci. Un filet de sang brille dans l'interstice. La femme du boucher couche le garçon du premier lit sur la terre nue à l'emplacement de la tombe de la femme du premier lit morte en couche. La nuit qui suivit l'ensevelissement, les rats sortaient la tête fardée, parfumée hors de la terre. Sans la ronger, elle s'étend sur le garçon. Un couple de gypaètes tombe, enlacés le long de l'eucalyptus. Leur bec griffe l'écorce, leurs semences éclamoussent l'écorce. Ils s'affaissent sur la terre, dans leur sang. La main de la jeune femme glisse sous le short du garçon, le long de la cuisse, jusqu'à la toison dont elle caresse la surface en suée. Les pulsations du sexe frémissant s'accordent au battement des veines de sa main. Le boucher, sorti du lit, bondit dans le jardinet. Il tient ses couteaux dans ses poings, il se jette sur les deux corps enlacés, il les égorge, fouille la chair du cou avec les lames. Le feu crève. Le boucher redressé s'enfuit, tout le devant de son corps nu éclaboussé de sang. Il s'élance dans le marécage, traverse les blés, ralentit, sa tête enfouie dans ses mains le long du mur des bordels. Les branchages fleuris jettent secoués des flammes violettes dans l'aurore. Le boucher, assoupi, s'écroule. Sa main, doigt agité par le cauchemar, dessine au sang sur le bois de la porte un sexe d'homme. Un coup de vent réveille le boucher, il se lève, il ouvre la porte, sa main remue le sang accroché à la toison de sa poitrine. Ramsier tire hors du chiotte le géant accouplé au pied-bot. Il redresse son cou. Le boucher avance vers le comptoir, ses pieds empoussiérés, foule dans la vapeur les corps des ouvriers endormis sur le carrelage. Le sang enveloppe son sexe dressé. Ramsier, cœur tressautant sous les poumons empoissés, lâche les deux corps enlacés. Il va au-devant du boucher, sa poitrine soulevée touche celle ensanglantée du boucher. Il étreint l'homme qui enfonce ses poings serrés entre les fesses du putain. L'homme resserre l'étreinte, tout le haut de son corps accolé à celui de Ramsier. Ses doigts sanglants tournent dans le cul du putain. Il les retire, se détache du putain ensanglanté, s'enfuit. Ramsier revient au corps enlacé. Il arrache à l'étreinte du dattier le pied-bot dont les tétons saignent, triturés entre les doigts de l'homme. Il traîne le dattier par les épaules jusqu'à la porte. Un sillage d'écume, de foutre, mousse sur le carrelage. Ramsier, seul, traîne les corps nus, leurs vêtements noués à leur cou jusqu'au sable. Il ferme la porte du bordel, étire ses bras, lustre ses cheveux fauves avec ses doigts enfoutrés, secoue son sexe d'un seul ébranlement de ses reins luisants, va s'étendre dans le cagibi, sur les serpillères. Sa main caresse une carcasse dorée de transistors, où sont serrés un savon, une brosse à dents, un bouton de nacre, une fermeture éclair.
Ramsier appuie son oreille sur les trous du haut-parleur, s'endort, feu fouaillant son corps où les touffes se démêlent, s'ouvre, frise au dilatement des pores. Wazag sort du lit du maître de Foutré. Il plaque sa main sur la vitre criblée par l'averse ensoleillée. Comme, ventre bombé, main rafraîchie caressant sa gorge, il repasse près du lit. Le maître de Foutré lui empoigne le sexe avec sa main sortie du drap, attire le garçon, le renverse sous lui, remonte le drap sur sa nuque. Wazag, rieur, enfile ses doigts dans les boucles brunes de la poitrine du maître de Foutré penché sur lui. Le genou de l'homme, hérissé, fouille entre ses cuisses, son amas sexuel souillé par les excréments pris au cul de Rico. Le drap, tendu au-dessus d'eux, filtre une lumière rose. Le maître de Foutré baise les yeux grands ouverts de Wazag. Mon or s'échappe par tes yeux. Les lui ferme avec ses lèvres. La sueur luit dans les plis de sa gorge. Les menus poils durs de son menton piquent la joue imberbe de Wazag. Le garçon lui lèche sa moustache bleue. Les rides du front de l'homme roulent jusque sous son turban. Le rire de Wazag porte l'écume à ses lèvres. Le sexe du maître de Foutré, durci, remonte le long de l'aine de Wazag. La toison balaie les côtes du garçon. Les jambes du maître de Foutré tournent par-dessus la tête de Wazag. Le drap s'effondre. Wazag, éternuant, écarte de sa bouche le sexe du maître de Foutré, repousse du genou la gorge penchée sur ses cuisses, le lève du lit, descend l'escalier, baise sur le linteau l'ardoise de disponibilité, en face de son nom, jette sur son corps nu un lambeau d'imperméable, traverse le couloir, le jardinet, retire des cages les lièvres nouveau-nés, les emporte dans la resserre où sont ses oiseaux, ses porcelets, se laisse tomber parmi les bêtes éparpillées dans la paille. Ses boules sécrétives roulent sous ses fesses, les porcelets lui têtent son sexe, ses oiseaux s'en mêlent dans sa chevelure, chient dans ses oreilles, il rit. Il caresse son ventre roué. La porte, par sueur, foutre, crachat vermoulu de la salle commune est restée ouverte sur le couloir. À travers celle plus basse de moitié couverte de la resserre, Wazag, oreille remuée, relevant sa tête du fouillis de pelage ensué, humant l'air, voit palpiter le bas du corps sanglé d'un ouvrier dattier, lequel, appuyé au comptoir, sexe épeuronnant le gin, claque sa langue dans sa bouche, frappe le comptoir. Wazag se relève, ses bêtes l'accompagnent jusqu'au seuil. Wazag resserre l'imperméable autour de son corps, bondit sur le sable mouillé. L'ouvrier dattier fume. Un branchage d'abricotier couronne son turban. Une touffe de poils lustrés sortis de son maillot de corps foisonne sur sa gorge. Ses yeux rient à travers la fumée. Les rides roulent sur son front bouclé bas, son corps su, déhanché. Je me marie ce matin. Je ne veux pas que mes beaux-parents me voient bander pour leur fille. Travaille-moi, mon cœur. Wazag tire une bouffée à la cigarette prise aux lèvres du dattier, se met nu. Il déshabille le dattier secoué par un menu rire qui libère, le parfum de sa bouche, quelques gouttelettes à l'extrémité de son gland. Wazag se place derrière le dattier, flaire les épaules, la nuque, surchauffée, embaumée, dans la station suspendue au cœur auroral des panaches balancés de la palmeraie. Frotte son sexe à ses reins, riant, l'encule, sans l'étreindre. Il tient à deux mains la racine de son sexe, cambre les reins, ses boucles d'oreilles teintent, la sueur luit sur le duvet durcissant de ses lèvres. L'orgasme tire les boucles de sa toison bleutée, la peau du pubis tondu, rosée sous le sommeil, dessus les muscles, les os bleutés vers le cul du dattier. La sueur roule le long du pli horizontal de la fesse cambrée. Wazag, à chaque nouvel orgasme, secoue sa lourde chevelure. Le foutre avance sur sa cuisse. Le dattier, courbé sur le comptoir, ferme ses yeux voilés, sa langue sort mouchetée d'entre ses lèvres.
Son sexe durcit contre le zinc. Au 5e orgasme, Wazag, incliné sur la croupe du dattier, lui baise la joue. Éructant d'un coup de rein, se détache du corps. Il passe sa main fripée sur sa nuque, où la sueur refroidit. Son sexe pend, ramolli, arqué. Wazag se pousse devant le dattier, appuie le haut de son ventre au comptoir, il écarte les fesses, place le sexe du dattier dans la fente de son cul, courbe son dos. La jambe de Ramsier, agitée par le rêve, entr'ouvre la porte du cagibi. Une tarentule est noyée dans le fouillis spongieux du sexe du garçon étendu sur le côté. Le nomade se met nu, jette sa robe dessus les poignets tendus du berger, entre dans le bassin. L'eau rougit dans le creux de sa main, il se couche dans le courant, ses reins soulevés sur le sable dur. Le berger donne à boire aux chameaux dans une coupe de cuivre doré. Il asperge leur croupe avec le restant d'eau. L'eau fume autour de la tête du nomade, enfoncée dedans jusqu'aux oreilles. Le désert vibre, le ciré jaune suinte, déballé sur le sable. Les soldats noirs du poste frontière, pressés autour du bassin, épaule contre épaule, déhanchés, juchés sur une seule jambe, regardent le bain du nomade. Torse nu, les reins moulés dans des shorts légers, courts, d'où le sexe au repos dépasse, gland rosé sur la cuisse imberbe. Il fume dans de longues feuilles d'étel séchées. Le chef de poste, accroupi dans le sable du remblai, enfonce un biberon de lait concentré entre les dents d'une dorcade. Quelques nomades, enveloppés dans de longues robes couleur de cendre, sont couchés au pied du mur de l'infirmerie. 2 soldats, le bas-ventre moulé dans un slip de laine kaki, remplissent des guerbas au jet. Quand ils courbent, salive moussant aux lèvres les reins pour nouer les cordelettes, le slip glisse sur leurs fesses, découvrant le haut de la fente mauve du cul ourlé de merde fraîche. Dans un angle de la cour, des femmes abritées sous un auvent fait de peau de chèvre cousue cajolent un bébé prématuré enduit de goudron, enfoui entre les cuisses d'une fille pâle dont les yeux sont clos, le sein haletant. Les chameaux arrosés se roulent dans le sable. Le berger accroupi lave ses poings dans l'eau. Les poux, enfouis dans les replis de son corps, grouillent sous ses haillons. Le nomade, la toison de son sexe gonflée par le courant refoulé, s'endort, la tête appuyée à la vanne de bois. Le berger remplit les guerbas. Les soldats mâchent du sucre. Le nomade ouvre ses yeux. Le sucre brille au poing des soldats. Le nomade se lèche les lèvres, il roule sa tête dans l'eau, il se renverse sur le ventre, sort ses lèvres de l'eau. Acli, branle-les, je veux du sucre. Le soleil lèche le sang accroché aux boucles rousses des aisselles de Ramsier endormi sur le côté. La tarentule, issue de la toison engluée, remonte sur le ventre bombé du putain. Son abdomen, affaissé, partage le sang sur la poitrine. Le putain tressaille, sa main suit la marche de la tarentule autour du téton droit. Tête plus bas, l'homme. Son sexe, renversé dans le creux de laine, durcit quand la tarentule frôle la pointe de sa langue sortie d'entre ses lèvres. Le foutre pris dans le cul de Wazag clapote, refoulé, expulsé le long de la paroi anale par le sexe du dattier. Wazag retient son fou rire. Ramsier s'éveille. La tarentule, alertée par le frémissement des muscles, s'enfonce dans la narine du putain, lequel, flairant l'odeur, se retient d'éternuer, ramène ses jambes l'une contre l'autre, réprime le tremblement de son corps enduit d'une sueur froide qui fait suinter le sang séché, perler le sang frais sur le rein. La narine, gonflée de foutre, comprime l'insecte. Le rire de Wazag éclate. La tarentule pique la narine. Le venin poussé par le sang voile les yeux du putain, amollit la paupière. La main affaiblie de Ramsier écrase la tarentule dans la narine. Le venin durcit son front. Les ongles de ses doigts raclent le sang refroidi sur ses seins. Il tire par ses pattes engluées la tarentule morte hors de sa narine,
l'enfouit entre ses fesses. Il repose ses coudes exténués sur les amoncellements de serpillères. Son sexe s'effondre dans ses boules desséchées. Le relent de l'enculé baigne la salle. Le frottis du gin, les paix, réguliers dans le silence auroral. Le maître de foutré blotti dans le creux du matelas, une empreinte unique marque le drap au lever. L'homme ne se désenlaçant jamais du garçon, Wazag ou Ramsier, alterné, qu'il prend au soir dans son lit. Yeux clos, la couture centrale du drap prise entre ses fesses, mange du sucre. Tout son corps respire recouvert par le drap que le sexe érigé soulève, mouille en son milieu. Le dattier enserre la taille de Wazag avec ses bras, palpe le creux du ventre sous le torse. Dans le même temps qu'un nouvel orgasme le couche sur la croupe du putain, ses mains lui empoignent les côtes, roulent la peau sur l'arête de la cage thoracique. Wazag suffoque. Il se détache du zinc, desserre les doigts du dattier, lequel, les doigts moites fripés du putain s'entrelaçant aux siens, bande, décharge une courte giclée. Ses doigts remontent sur les seins de Wazag, jusqu'au bourrelet du cou du putain dont la tête est courbée sur le zinc embué par son souffle, tortille la peau en sueur sous le menton hérissé d'un poil bleu clairsemé coupé à mi-bouche. Le dattier, sa main enveloppant la gorge de Wazag, baise la bouche du putain à la commissure des lèvres, lèche, aspire le filament d'écume répandu sur les gencives dissolues, dont la gorge bat contre la paume du dattier. Ramsier vagit. Le foutre des ouvriers, mêlé, fade à sa salive, l'écœure. Son sexe fripé se rétracte dans la toison. L'autre main du dattier empoigne le sexe de Wazag, l'écrase, durcissant contre le bas-ventre, la paume creusant le pubis dans le temps que l'orgasme, un filet de foutre au parfum de sang ruisselant, sans secousse, hors du gland, rayonne et crie dans tout le corps du dattier, lequel, roulant accolé au putain, sur l'étendue de plancher qui longe le comptoir, extrait son sexe d'entre les fesses de Wazag, se redresse debout, garde ses jambes nues écartées de part d'autre de la croupe du putain vautrée sur le ventre, ses doigts de pied lui fouillant le poil, sous les aisselles, lent lui caressant avec son talon empoussiéré l'épaule, le cou, les boucles grasses des cheveux sur la nuque engluée, il palpe ses boules sécrétives contre sa cuisse enfoutrée. Les doigts de son pied ferment les paupières du putain contre le bois. Dors, mon soleil, tu m'as tout asséché. Wazag roule sa tête sur son bras dont le duvet brille couché par le foutre. Son autre bras traîne sur le plancher jusqu'aux pieds nus du dattier qui reboutonne son jean. Les doigts de Wazag caressent les ongles des doigts de pied du dattier, se faufilent entre les phalanges dont il frotte, gluant la crasse sucrée. Le rire secoue les épaules, les reins du putain. Le soleil frappe la masse ambrée de ses fesses enveloppées de foutre. Le foutre colle à son coccyx rougi les boules du sexe du dattier. Wazag roule sur le côté, un filet de foutre coule dans le pli de la fesse écrasée, sur le plancher ou un mouvement de recul de la fesse le délaisse sur le bois. La paume de Wazag enveloppe le pied du dattier. Le dattier dégage son pied, le lance contre la poitrine de Wazag. Le putain prend le pied, le lèche, aspire la crasse sucrée retenue sous les ongles, mordit l'ongle craquelé. Le talon du pied par saccade se recourbe, ensalivé sur la joue. Le jean, collé aux membres par le foutre, couture enfoncée entre les fesses jusqu'à la couche excrémentielle, se défibre sur le galbe de la fesse droite, éperonné sur le devant par le sexe redurci, lequel soulève la bande supérieure de la braguette, la bande inférieure restant collée sur l'attache de la cuisse. Par cette ouverture engluée, Wazag, redressé sur son séant, sa main écrasant le pied du dattier sur le plancher, enfouit son mufle empoussiéré. Sa langue ramène sous le sexe dressé les boules sécrétives, ses narines aspirent le foutre dans les boules.
Son oreille palpite roulée sur la cuisse, dans les plis englués du jean. Les boutons de la braguette marquent son front. Le dattier lui gratte les démangeaisons de sa chevelure. Un coup de vent force la vitre. Wazag engloutit les boules sécrétives du dattier, resserre ses dents sur leurs racines. La main de Wazag est accrochée à la fesse du dattier. Le cul de Wazag repose sur le talon de son pied. Les ongles de son pied accrochent son gland. Le dattier faufile ses doigts gros dans les cheveux de Wazag. Son sexe, arqué sur la ligne des sourcils du putain, s'amollit, frôle retombant les cils de Wazag. Le putain déglutit. Les boules sécrétives, sa langue, cueillent le sexe du dattier. Le dattier lance son genou dans la poitrine de Wazag. Le putain renversé s'écroule sur le dos, jambes ouvertes. Le dattier, reboutonnant son jean, appuie son pied sur le poitrail de Wazag. Le rire les secoue. Le dattier, son menton écrasé dans les bourrelets de son cou, ses yeux ouverts enfouis dans le bord inférieur de la paupière, son front baissé, ses joues gonflées, sa bouche relâchée, suit le mouvement malaisé de ses doigts dans la boutonnière du jean. Wazag, la peau de son torse roulée sur les os par le pied du dattier, mord son poing. Le dattier, des corps frôlant la porte, ramasse ses espadrilles, les jette sur le ventre de Wazag, prenant appui, les chausse sur le corps suffocant. Redressé, il tire de son jean une monnaie engluée qu'il verse sur la cuisse du putain. Il s'accroupit dans le chiotte. Wazag essuie avec le dessus de sa main son visage baigné de foutre jusqu'au front. Souffle sa lèvre inférieure avancée en surplomb. Les boucles du dattier, emmêlées à ses sourcils, se lèvent, étale sur son bas-ventre, sur le versant de ses fesses, avec ses deux mains ouvertes, les dépôts de foutre, saute par-dessus le comptoir, entre dans le cagibi, pousse son pied entre les cuisses de Ramsier, sous l'amas sexuel, se dresse, regarde son visage, son cou, dans le miroir terni suspendu au haut du rayonnage. Ramsier, gémissant, enserre entre ses cuisses le talon de Wazag. Le pouce du pied de Wazag se recourbe sur la membrane d'ouverture du cul de Ramsier. Wazag lève ses bras, les accoude au rayonnage. Un paix léger s'échappe sur le versant poisseux de ses fesses. Son doigt racle le foutre dont ses sourcils bleus sont enduits. Son ongle perce un abcès formé dans le temps de l'étreinte sous les lèvres du dattier, à la gorge. Les rides de son front, les plis formés sur le bord latéral de l'orbite, sont marqués de l'empreinte des doigts du dattier. La masse sexuelle de Ramsier colle au pied de Wazag. Wazag s'accroupit. Son amas sexuel se répand sur le genou de Ramsier. Sa main caresse le bas-ventre du putain, glisse sur l'aine, s'enfonce entre les cuisses, empoigne la masse sexuelle, le soulève, le rabat sur le bas-ventre. Wazag, s'agenouillant, se couche sur Ramsier, le baise sur la bouche, sur la narine. Oiseau, les hommes frappent le zinc, jettent une serpillière sur mes cuisses. Au lieu de foutre, les larmes bouillonnent dans mon ventre. Le venin de la tarentule a glacé mon sang. Tire-moi par les pieds vers le soleil.